Hingke jotono khulumkha live song. Onek borok uansuk mano, nwng tabuk da video upload khai. Ang tini actually Jampuijala phaijak film shooting ni bagwi. Hingke ang saibo maya tini bo video upload khaimani. Hingke diporo ano ani team ni borok ano phatsa khe ano call khaio, call khai sao nini video rikha, amtwi amtwi hinwi. Hingke ang to nainani bo somoi, actually naina bo ang somoi manya, tamni hingke oro pura dipor kiring kiring amtwi khe shoot khalaimani jotono pal pal khe oro ang somoi rimaliya, video bo naimaliya. Hingke aboni pore ang twi ko tabuk se phaiwi tugui subui aswk dorok. Hingke ang video naikha, video naimani pore mane ang kisa bwkha to dukhu nangnai no swabhabik. Hingke dukhu nangmani pore ang ma uansukha, na borok bana sai tongwi khna. O abi ba tamo kunu saya. Bini chaya tongkhe, oro nugwi bo kunu saimanya. Hino kwbang borok sai tongo, ang to comment to nukha, mane comment to chaya chaya sai, ako norok one side twi norok khwnakha hwnkhe norok bini phaising no right hinwi uansuknai, tei kaisa bo khwnana nango, aboni pore se norok sana nango. Jai hok, norok ang tabuk clear khaina bagwi no phaio. Bini puila to bini video o kaisa title tongo, eko, norok to nugwi mankha na video no. Ang tangwi Abir bai video khaya. Mane ang tamoni Abir Debbarma bai video khaya. To thik ase, bo ano dara phano riliya. To thik ase. To kok kwrwi, bo video khaiya. O video bo amtwi saka je ang Abir mane borok bai video khailiya hai sai hinwi. Hingke o jaga bo kaisa kok sak tongo. Obo wngkha bo video khai phuru 70-80 hajar subscriber tongo. Actually amo kubui ya do. Norokno naidi, ang norokno phunugo no. Ang norokno YouTube khulukhe norok saimanai. 70-80 hajar aphuru ya. Iko Christmas special 4 bosor age ni kok. Aphuru no 1 lakh silver play button manjak norok, community o thangwi nai naidi takhum tongo thangwi. Aphuru se mano, aphuru Madhubi aphuru mane koita chikon chikon part rok ang bono rio ta. Mane aswk part kotor kotor khe riya, aphuru kisa kisa bo puila puila bono ang phunukha ba aphuru acting rok, buibo to chajak nangnai, belai rok chajak nangnai hina ang bono kisa kisa part rio aphuru. 4 bosorni agini kok ang kisa ma romkha, bo jehetu sao ba. Hingke ang bono bo ang respect rinani muchungo do, tamni hingke bo bo channel o kam le khaijak. Bo ano team ni borok, team ni hini uansukya phano ang bono team ni hini uansugo do, puila kok. Hingke nono ang tabuk saono, bo phurjani 3 bosor, obo khe 3 bosorni agini kok ta, nono ang kisa bari bari sasino, tamni hingke video belai logwi thanai. Hingke 3 bosorni agini kok, Hindi Mindi o, Hindi Mindi o do, hingke Hindi Mindi o bo sao ta, dara ang 500 maya khe ang khaya, hinwi sao. Mane aphuru bono ang, mane kisa kom no rio do, tamni hingke team o to borok kisa ya, tei ang simi ya, kwbangma channel no norok nai naidi, a jora o borok bwswk bwswk ri, bwswk bwswk, sabon bwswk ri, tei team o to borok masa ya bwle, kwbangma borok jotono no rina nangnai rang. Hingke jara kwcham borok rokno kisa kwbang ma rinai, jara kwtal phainai rokno kisa kom khe ma rinai. Jeni role kisa kom, bono ang rang kisa kom khe rinai, jeni role kwbang, bono kisa kwbang khe rinai. Ani kheno manage khaiwi channel o bo ma tilango. Obo to jara channel owner rokno kaham khe saimanai, amtwi kheno ma chalogo channel rokno bo. Hingke onek borok sanai o rang bai tamo khainai khaiya. Naidi, aphuru 3 bosor agini kok, tabukni kok ya kintu abo, tabukni kok ya. Hingke abono ang sanai, aphuru bo sao, ang 500 nai khaiya. Hingke bo video kisa khaiya tongkha ta. Hingke ang no bono, "Madhubi, phaidi. Ang nono nwng je samani ang aswk rinai, phaidi." Hinwi bo khaikha. Hingke bo khaikha, teisa khaikha, khaikha, khaikha. Video, eno to video bo komo phuru do. Nok to saimano, nong, tamo sanani, ang aswk video aphuru regular rio, hingke kwchar kwchar teisa riya rok wngthamo teisa suru khaio, amtwi khe mang tongo. Hingke video rite rite waisa chwng salaikha ta, mane borok team, chini team ni borok joto salaio je, dara, rang tei kisa bari ridi. Hingke thik ase, barinai ta bari wngna ba hinwi saka ang. Hingke borok, ang bono saka, twrwk twrwk khe barinai ta rang hinwi saka ta ang bono. Hingke borok sao, "Ihi, tabuk 500 bai khai tongmani jaga, 1000 taka ridi," hinwi sao. Hingke ang 1000 hingke jotono se 1000 1000 rinani hingke borok je char panch jon hingka hingke no oro 500 1000 wng tongkha. Puilano lamsogo bayapsongno ani YouTube channel o haino hai tinini kwtal video o. Hwnkhe bayapsong tinini update hwnkha hwnkhe khoroksa short film ni actor Abir Debbarma bo tini tamni bagwi social media o live o phaiwi tini lukurokni bwskango kok sanani nangkha, hwnkhe norokno obono tini ang puilani simi paithak jora swbai sukrubwi bujiri sawano bayapsong, hwnkhe norok video no paithak jora naitongdi, norok tei channel o kwtal wngkha tongkhe norok channel no kaisa subscribe khaina ta pokdi bayapsong. Hwnkhe tabuk ang start khainai, bo tini tamoni bagwi live o phaiwi nukjak phainani nangkha. Hwnkhe bayapsong bo tini nukjakmani karon wngkha khoroksa Madhabi Debbarma Abir songni short film team o short video khai tongnai, bo tamni bagwi aro nukjagwi tini Abir reply rwna nangkha. Puilano Madhabi Debbarma ya Rupini, Madhabi Rupini bo khoroksa short film khaimani, hinkhe bini YouTube channel o comment khaio kwbangma bini viewers rok, "Bai nwng tangwi short film khailiya Abir songni team o?" hinwi. Hinkhe bo kwbangma sal romwi no bono comment khainai kwbang viewers rok, hinkhe bo aboni bagwi Madhabi Rupini bo reply rinani nangkha YouTube o phaiwi, hinkhe reply rikha hinkhe Abir mokol gothokjakliya. Tamoni bagwi mokol gothokjakliya? Madhabi Rupini bo saka, bini short film o bo bwswk rang man, aborok sai khna rikha, hwnkha hinkhe Madhabi Rupini bo agio hwnkha hinkhe 100 taka manphu. Hwnkha hinkhe jephuru 1 lakh channel, 1.5 lakh kaithak hwno, aphuru hwnkha hinkhe 500 mangno rio hwnwi bo saka, hwnkha hinkhe abonono Abir khai chajakliya, chajakya wngwi bo haino hai teisa reply rikha, reply riwi aphuru hwnkha hinkhe borok walaima haino wngwi thangkha, kisa birodi hai wngwi thangkha ta, hwnkha hinkhe aphuru hwnkha hinkhe tamo wngkha teisa haino hai Madhabi Rupini bo teisa reply riphikha. Phiyaba Abir Debbarmano hwnkha hinkhe belai kheno lukurok chajakliya, tamo hwnkha hinkhe amo hai khe thokaiwi tonio tei bokho rang kwbang kwbang manwi chai tongo hwnwi viewers rok kwbangmano hamya hamya comment khlaikha. Hwnkha hinkhe besirbak chwngbo nukha Abir Debbarmani phaisingono besirbak support kom, tamo hwnkha hinkhe Madhabi Rupinini phaisingono besirbak support kwbang khainai. Hwnkha hinkhe bayapsong tabuk jora twi Abir Debbarmano se besi chalak hinlaio tei thokai chaurok hinwi kwbangma borokno comment khai tongo bayapsong. Hwnkhe amo kubui de na ereng, hwnkha hinkhe abo norokno saimano, norokno video nai tongo tei lukurokno support khai tongo borokno bo, hwnkha hinkhe lukurok se saimanani kok bayapsong. Hwnkhe tabuk swk jora twi tamo hinani borok keneket kom se tongya kho bayapsong, hwnkhe belai kheno uanama singcha, tamo hwnkha hinkhe abo hai rok khe walaiwi social media rogo bo waisa video upload khaio, bo waisa upload khaio, abo hai khe borok reply rilaiwi tabuk swk jora twi walai tongo, borokni walaimung thakya kho bayapsong. Hwnkha hinkhe norok comment khai sanani ta pokdi, saboni wrong na saboni cha na saboni chaya, norok abo comment khai sadi tola o. Hwnkhe tinini video aswk twino, hwnkhe norokno jotono belai belai kheno tinini video o hambai.